Kemang ason kaiketa ning kachebi-e pen lapen kabor-i sangsedet pulote kemang ason chunvek. Bangso angthek lake kepaphihup Paklongkam ahavar along kedo Diliram Terang sitame methang kachebor-i pen football kepathu angsong angdeng an ledun nangji pu akemang pen ajok non kevangji Thangthang niphai phli arni Ahmedabad arongsopi along final trials aphan avarsai chepalongdunlo. Paklongkam Chingthu Ronghang arong amekar Kehai Terang lapen Sangpi Karlitang Kave Tissopi atum asopo adakvamso Diliram Terang India Khelo Football Ahmedabad along final trials pathudunlongji aphan avarsai kelongdun. Bangso alam chinidunsi Paklongkam ahavar arat atum pen Diliram Terang ahem an paledamsi bidi sore chepachoidunlo lapen alangli paphihup adim along kedo penta lapu-an angdeng kachepalongdun aputhak kachoro pajirdunsi archopon. Diliram Terang aphan kachetongdam along Paklongkam Sports Association amaiphu Dilip Terang, kongchunbang Robinson Rongpi, Paklongkam LAMPS Secretary Podmo Ronghang, rong asar Sukursing Tokbi atum pen danglok penang an havar along thek remuchot, bibi kangcho muchot atum chetongdamsi mesen pen bangso a-trials kepidun pameji aphan than paridunsi hirjume pidun. Diliram Terang alangli ke rong malomsi kepathuchot bonta non ason keheloving adim kepathudunlongji ke kechengsipo, lasi hirjume Karbi Anglong arat atum anta kepajirdunji aphan choningripon. Athe alangli bangso a-trials along undundet pulote Europe alongsi training endunlongpo pu chethanpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.